Ha cellphone video ni Totsi Caspi Moratal, makikita iton dako nga kalayo nga nakagpamatay hiton mga mulupyo han Poblacion 4, han San Policarpo, Eastern Samar, dida han nakalabay nga Sabado. Nakuhaan liwat hin video iton pagresponde han mga bumbero para maparong iton kalayo. Base hiton impormasyon tikang ha BFP, syahan nga nagtikang iton kalayo ha balay nga gintatagiahan ni Fe Acosta, ngan umalapon na la iton kalayo ha mga kasapit nga balay. Nagtikang iton sunog alas 4:30 han maagahon. Umabot ha ikaduha nga alarma iton sunog, kundi nagresponde liwat iton mga kahigaran nga mga bumbero han kasapit nga bungto han San Policarpo. Alas 9 na hiton aga han maparong an kalayo. Maupay na la nga waray may nadarahigan nga mulupyo han mao nga sunog. Ginbabanabanan naman nga maabot ha 7 milyones pesos iton danyos han sunog. Padayon pa liwat nga giniimbestigaran hiton mga bumbero kon ano gud iton gintikangan han kalayo.